Jotron lamsuko ani video katala hangkai ang tabo kisa misa pararo bola khaimana phungnai ani video pailanje paithak jora naitungdi nok sapur khaimana bagai nang asuk sapeka tai bana sapur khaitungdi nong sapur tai bunang ang sapur khaitungdi ang parago kisa misa bola khaimana phungnai sang naitungdi abai si bakhat simani kisa misalai sika hangkai kisa misalai muyori samano hinai painani rogo hinai kisa bakhat simani naithotok ase khanani busuk naithotok ase tonga tabuk koifal chanani hi ramani ang tabuk koifal timani asuk kiti asini obo asuk kiti man timani tabang sagana hinai ramani chale bal sukangke ba asuk kiti o makai hai kati song lain kati dia baru song kati kati ni bungta paithang chatti pra ta moi mai chakala mutu songa ba kokroti thungi tongo moi songani tama khaya bo thungi tongo moi tu ba mai min ti song 마야 그저 가지 말면 막가 그래. mai phi ke noi no bor khai bor thang bai 감 khai 탕거. ko kai ni ba ha 무리가. 뽀롱로 무리가. hoga sini tai kaisa pokor khunmani tai kaisa kotal pokor khunmani oba khunmani bisi duya kha payo kha ai kisimisa khunmani ko nadi kusia manmani ang tini kusia raidang chikon sasa bisi torya kha kusia manmani sakomo kholte harungo manmani tabung adi sakomo kangma mangka nadi besok sakomo mangka tini